Ha waktu awn kaymu atawa makagaus-gaus kaw, mataud in yan malasa kaymu. Mataud in yan ha daig mu malingi' mu. Mataud yan concern kaymu. Mataud yan miyamagad mag-uyum katawa kaymu. Sa' duun mu kakitaan iban kananaman, in manga tau yan bunnal malasa kaymu, ha waktu wayruun na kaymu, atawa ha lawm kasusahan dakula' kaw. Duun mu kaingatan bang hisiyu in yan makapin kaymu. Hisiyu in manga yan di' mamutasi kaymu ha haggut iban pasu' mu. Amu in manga tau di' kaw taykuran, bisan nakahalan, bukun na kaw biya' sin gaus mu, biya' sin kaina tagna' kaw. Tabiya', sa' ha jaman biya' yaun, bang kaw ha babaan, itungan di' kaw kakilahan sin manga sila ha taasan. Bang wayruun kaymu, atawa di' kaw hikapagguna nila, maug bisan umasip kaymu, maug bisan sumagina kaymu. Bukun katan sin yan ha daig mu kaymu biya' yaun, masiyan kay masusungun. In kaibanan, agun di' mu na kananaman, bang wayruun na puungun. Assalamu alaikum manga padayang, manga kalasahan ni Superman. Yari na isab in shoutout ta for today's video. Shoutout aku kan Inda Risa Hajat, kan Padayang Alsharistani Lizaney, kan Padayang Norian Zuhuri, iban kan Padayang Nor Faisa Sahibul Limadjan. Shoutout iban salam kasi-lasa na rin kaniyu katan manga kalasahan. Magsukul ha manga likes, share, iban pag-follow sin page ta. Kalasahan kamu katan ni Superman. Love you.